Nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, inyuma y'ibi vyavuye mu matora nk'uko vyashikirijwe n'umurwi w'igihugu wigenga CENI ujejwe gutegura amatora, vyaragaragaye ko umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD ari wo watahukanye intebe zose z'abashingamateka, hiyongereye ko gusa abatwa batatu ku bw'ububasha bahabwa n'ibwirizwa nshingiro rya Repubulika y'u Burundi. Kubera ivyo bitigiri, hari abantu bamwe bamwe bagaragaza impungenge ko Uburundi busubiye mu ntwaro y'umugambwe umwe. Abo bantu hari ijambo ry'ihumure mu bafitiye ga Sebarundi. Iyo abantu batoye benshi umugambwe umwe, tuba tugiye mu mugambwe umwe. None ubu politiki iriko iratwara niyo mugambwe uwuhe? CNDD-FDD. None iriko itwara nabi ubu, ko ariyo imigabo n'imigambi yose iriko itwara igihugu yose ni ya CNDD-FDD. Uno munsi nta demokarasi hari, uno munsi aha nyene turi, n'ubundi niyo izobandanya ikora. Abantu nibaza ko benshi batarategera demokarasi neza. Abantu bazi yuko demokarasi ni uko hatorwa imigambwe 21. Jewe mpiriwe mpishije, ico nari nakivuze igihe twugurura ibikorwa bijanye n'amatora, imyiyamamazo. Je narababwiye nti tugire ikimenyetso, abarundi tugire ikimenyetso c'urunani rwerekana ko tugira twese tubona inzira imwe irora ku Burundi buteye imbere, twese turi kumwe atawina ubuwundi. Ubu urabona ubu abarundi bari kumwe bose barabona yuko bose babona inzira imwe. Ico ni ca mbere abarundi bari kunezerwako. Imigambwe nayo mwarumvise igihe jewe nari ngitangura kurongora igihugu ndiko nderekana ivyo tugiye gukora vyihuta, mwarumvise nk'umukuru w'umugambwe yavuze ngo namutwaye ngo politike ngo programme yiwe. Imigambwe rero iciza n'abanyepolitike bicara hamwe bakavuga ngo icoko iki cokogwa iki cokogwa. Iyo uri umugambwe rero wemera ivyiyumviro vya bose, demokrasi, ugumuza uraja kuroba ivyiyumviro vy'iyindi migambwe, ivyiyumviro vy'abandi. Si n'imigambwe gusa, rega hariho abantu benshi barenga nk'imiliyoni nka zingahe zitari mu migambwe, nabo nyene uguma wumviriza. Demokrasi ikintu ca mbere gikomeye nuko umwenegihugu wese afise umwidegemvyo ubwa mbere wubwira ico avuze mu gihugu, caba ikimubakiye canke ikintu aterera, hanyuma uburongozi bukamwumviriza bakajana bose bari kumwe. Rero nta muntu yohugunga ngo hagiye kuba umugambwe umwe. Iminsi yose hama harongora igihugu ivyiyumviro vy'umugambwe, mugabo nawo uza urumviriza n'ivyiyumviro vya bose. Nico kintu ca mbere gikomeye. Demokrasi y'ukuri ni uwo mwidegemvyo, kwishira no kwizana, kuronka uburenganzira bwo kuvuga ata muntu agusunika, ukakora ukavuga uti je mfashe ingingo yo gukora ibi, nta gahotoro nta gacinyizo, ndafise umwidegemvyo wo gukora, hanyuma ndashobora gushikiriza ivyiyumviro vyanje. Niyo demokrasi, agateka k'umuntu wese kakaba kubahirijwe. Kandi noneho muze murabe ibihugu vyose vyateye imbere bigitangura iterambere, muze murabe muzosanga wari umugambi umwe. Hanyuma bamaze gutera imbere, ntimuba mukivuga ngo ndubaka amabarabara yarubatswe, ntimuvuga ngo ndubaka ibitaro vyarubatswe, ntimuvuga ngo ndubaka amashure yarubatswe, kubera vyose mwabihejeje, amaporogaramu yose baba mwarayahejeje. Haba hasigaye muvuga muti none ubu ibi bihari tubitunganye gute? Niho umwe wese avuga ngo murano bitunganye uku, uwundi uku. Imigambwe rero icitangura umwe akabona aha, uwundi hariya, uwundi hariya, kuko ivyo mushaka rusange vyose muba mwaramaze kuvyubaka. Twebwe rero Uburundi ntituravyubaka. Ibarabara twese iracari programme ya twese, amashuri aracari programme ya twese, amavuriro ni programme ya twese, amatara n'amazi ni programme ya twese, amazu meza ni programme ya twese. Ntagira ubesha ngo arafise programme yiwe. Ahubwo rero ubu ko abarundi batanguye kubona bati reka dutore indongozi tubona ko tubona kumwe iyo tuja, aho iterambere rigira rize. Igikuru ca mbere ni aya mahoro n'umutekano, ni umwumvikano hagati y'abarundi. Byari ibintu byashimishije. Muribuka mu 93 twari dukuze, twaratoye twese, abatari bake muri twebwe turaha. Duhejeje amatora baciye bavuga ngo ni rusasuma y'amoko, kandi vyatumye haba umudugararo. Mugabo wumvise abarundi 100% Bose bahundaye hamwe, ntuzovuga ngo ni rusasuma y'amoko, n'Abarundi bose. None tubakubite ko batoye hamwe? Na wewe reka niho watoye, urabubajije uko nyene. None woca ugira ubwoba buhagaze hehe? Abarundi twese twarahundaye ku migambi imwe, aho nta ngorane n'imwe ihari.